Bueno, aquí tenemos el kayak aquí acabado, después de unos 8 meses de trabajo, pausado, eso sí, podemos ver el resultado primario. Tenemos aquí asas, tambuchos, cornamusa, pasacagos con elástico, remos, asientos, cañeros, bote estanco, caja de fruta, más cañeros, las ruedas de transporte. Creo que va a estar bastante bien.